Niemal 90 lat historii ESA to opowieść pisana odwagą. Kolejne pokolenia tej rodzinnej firmy nie bały się podejmować ryzyka. Wszystko zaczęło się w niewielkiej holenderskiej wsi Marum, przy autostradzie Drachte-Groningen. W 1922 Klaas Michel Elema kupił hotel i kawiarnię De Koppelpaarde. To wyjątkowe miejsce przez dziesięciolecia będzie domem ESA. Na razie jest jednak zwykłą holenderską kawiarnią, w której dwóch młodzieńców śni swój niezwykły sen o potędze. Marzenia zaczynają się urzeczywistniać, kiedy w 1927 Klaas razem ze swoim szwagrem Martinusem Stollenha postanowili spróbować sił w rodzącym się biznesie motoryzacyjnym. Założyli firmę przewozową. Ich flota składała się z 2 autobusów marki Renault oraz jednego Forda. Firma ruszyła z kopyta. Kolejne trasy, wycieczki, kursy. Efekt 3 pierwszych lat działalności? Założyciele zubożeli o 10 000 guldenów. Rodząca się firma stanęła na progu bankructwa. Przyszedł czas na ryzykowne decyzje. Rozłożono mapę Holandii i wyznaczono nową trasę. Gdy wreszcie linia wystartowała, mieszkańcy Marum kręcili tylko głowami, powtarzając: zupełnie już powariowali. Kto będzie podróżował z Heerenveen do Groningen? Okazało się, że podróżnych było sporo, a linia stała się pierwszym wielkim sukcesem firmy. W 1938 roku w lokalnej prasie pojawiła się niepozorna notatka: Elema i Stollenha. Zaznaj rozkoszy podróżowania. Nasze autobusy są zawsze gotowe. Sprawdź nas. Ta niewielka reklama, czy też ogłoszenie, to milowy krok w historii firmy. Po raz pierwszy pojawiła się nazwa ESA. Przyjaciele wciąż poszerzali ofertę, przejmując kilka lokalnych firm przewozowych. Ruszyło biuro podróży, kursy na doroczne targi w Utrechcie, wycieczki do Paryża, Luksemburga, a nawet na Igrzyska Olimpijskie w Berlinie. Wszystko szło idealnie. Do wybuchu wojny. Po wyzwoleniu przemysł transportowy zaczynał od początku. Ogromny popyt przy minimalnej podaży spowodował, że za autobusy robiły 4 stare wozy strażackie, wojskowe pojazdy z demobilu, czy też przedwojenny autobus, który ukryty w szopie cudem przetrwał wojnę. Firma nabierała rozpędu. W Marum postawiono wielki warsztat naprawczy. Dodatkowo nowe warsztaty powstały w Oosterwelde, Houwelwijk, Leek i Rode. Początki lat 50. to czas dorastania. ESA stała się oficjalnym przedstawicielem firmy DAF. Współpraca trwa już ponad 60 lat. Firma wciąż się rozrastała, a kolejne pokolenia przejmowały jej stery. Z jednej strony ESA z sukcesem funkcjonowała jako partner i przedstawiciel firmy DAF. Z drugiej nadal uruchamiała kolejne linie i usługi transportowe. Lecz czasy się zmieniały. Nadeszła era samochodów osobowych. Transport publiczny przestał być złotym interesem. Kierownictwo czekała trudna decyzja. Przyszedł ostatecznie czas, by ESA skupiła się na współpracy z firmą DAF. Świat świętuje kolejne 1000-lecie, a Klaas Michel Elema, wnuk założyciela ESA, wraz ze swoim partnerem biznesowym Wimem van Nispenem opracowują nową strategię rozwoju firmy. Właściciele ESA do dzisiaj pamiętają ten przełomowy moment i emocje, jakie jemu towarzyszyły. Nie mieli wątpliwości. ESA musi wkroczyć na nowe rynki, aby stać się wiodącym graczem na terenie Europy w rozwijającym się dynamicznie segmencie ciężkim pojazdów ciężarowych. Należało zatem zrobić odważny krok naprzód w zgodzie z dotychczasową tradycją rodzinnego charakteru firmy. ESA od początku była blisko swoich klientów. Pozostał jeden drobny szczegół, który mógł zaważyć o powodzeniu całej operacji. Na który z rozwijających się rynków Europy ESA powinna wkroczyć? Wschodnie Niemcy? Czechy? A może silniejsze i bogatsze kraje skandynawskie? Dania albo Norwegia? W końcu decyzja zostaje podjęta. Poznań, jedno z najstarszych polskich miast, staje się przyczółkiem do podboju nowych rynków. ESA czekało wielkie wyzwanie. Przez cały 2005 rok opracowywano szczegółowe plany i strategie ekspansji.
W końcu przyszedł czas trudnych decyzji. Jeden z właścicieli razem z rodziną przeprowadził się do Poznania. Nowy kraj, nowy język oraz kultura. Zaczęli życie od początku. Potrzebny był jednak solidny fundament w postaci profesjonalnego zespołu. Pracownicy musieli znać dobrze rynek, być częścią lokalnej społeczności. Do dzisiaj jest to część filozofii ESA Trucks bez względu na lokalizację. W 2006 roku ESA Trucks Polska rozpoczęła działalność. Nie był to może wyśniony początek, ale napędzały nas marzenia. Biuro mieściło się w domu Klasa w centrum Poznania, a najważniejsze decyzje były podejmowane w rodzinnej kuchni. W 2007 roku ESA otwiera pierwszą stację serwisową w Polsce. Od tego momentu nastąpił szybki rozwój ESA Trucks w postaci kolejnych lokalizacji: Konin, Iłowa, Świecko. Wszystko to dzięki ciężkiej pracy oraz zdobytemu zaufaniu naszych klientów. Kolejne sukcesy i nagrody. W 2011 roku pojawiła się szansa, aby wypełnić pierwotny plan rozwoju ESA zgodny z misją. Chcemy być tam, gdzie nasi klienci, w całej Europie. Dlatego postanowiliśmy skorzystać z okazji i ulokować kolejny dom ESA w Danii. Skandynawia, a wraz z nią kolejny wielki rynek, stanął przed nami otworem. ESA Trucks Denmark staje się autoryzowanym dealerem DAF w Danii. Lokalizacja nie jest przypadkowa. Pierwszy serwis znajduje się w ważnym węźle komunikacyjnym mieście Kolding, zwanym potocznie duńskim Złotym Trójkątem. 2 lata później, w 2013 roku, mogliśmy z dumą ogłosić: brama prowadząca prosto do Skandynawii została otwarta dzięki kolejnej stacji serwisowej ESA w mieście Padborg. Jesteśmy wszędzie tam, gdzie są nasi klienci. Od pokoleń ESA sprzedaje pojazdy tam, gdzie może się nimi profesjonalnie opiekować. Podstawowym celem naszej działalności była, jest i będzie satysfakcja klienta na jak najwyższym poziomie. ESA to 90 lat historii. Jesteśmy dumni z naszych osiągnięć. Ponad 50 000 sprzedanych ciężarówek, miliony akcji serwisowych. ESA to obecnie ponad 350 wysoko wykwalifikowanych pracowników pracujących z zaangażowaniem dla naszych partnerów. Właśnie dlatego warto nam zaufać. Experience, Service, Attention. ESA. The best partner on your way.